Sutlandheim. Kúpla sem út off-grid, engin tækni, ekkert kjaftaði. Gerðum við það? Ég til að... Halló? Hvað vill gera við þetta? Seljum við það. Þetta er náttúrulega fáránlega heimskulegt. Þetta er svona þúsund liti sem getur verið að skeið, sko. Nóa, veistu hvað þetta kostar? Við erum með svona 50-60 miljonir í höndunum minna. Ef við seljum þetta, þá getum við gert hvað sem við viljum. Þetta er þú og ég. Lóa! Lóa. Ætlar þú bara að gefast upp á því? Já, manstu eftir mér, ha? Er alveg út að kera en ég samt á rétt.